karongmar bianglong pini larmajan kilalo ilutum kar bianglong among pen kar bilun kanar janalong owi kimi pen keche thangklong chepajana bangphu alang limen ke thare fringe ronghang mate frinjeri alang li phan ong dong utum alang li chepajan video kilang pen aning sing samang do pik mate chepajan same thekik pik labang solar majan mate a video pangting che aprang nang tum thari fringe ronghang phan nanin sing samnai chepajana bangphu phote nang tum labang solar majan phan lainak pidoning non to tangte pinige alang li success ilutum kar bilun kana jana puthakle labang solar majan ten lang iksinan to tangte a video le starting lona thari fringe ronghang alangli chaparjan mati ke shooting aning ka hang pik ajok nona pora hut owi ki mi pen ke alangli sitame yutum kar bilun kana jan mati visualawam chaparjan alangli doik piklo lapen alangli chaparjan video sitame million views sitame do piklo keledon ilitum karbi video album mate kar bilun kana janalong thari friends jonghang alangli ke chaparjan mati ke shooting nan chepa dukpik abang phu lasi nona porahut alangli phan ilitum karbi ang longrat sitame chini bang dolo alangli phan karbi lun kanjanoge inut ke che thangklok chepa jana mang phu phulilote lasi thari friends jonghang aphan la ansu se ilitum karbi ang long arat do an sitame alangli phan afrang ki dunji afan le arnam herjume ang pidun iklonang la ansu se ilitum karbi ang long aphan nongmi ke banji aphan na tum nason ka ke kar bieng long pe nonam che thangklong a video mate actor address video lang i verite nan to fan channel option saka pinon lapen like na pinon non lapen comment to kenam chining non pini a video klan sikang ton lo kor bang thu